Nihin ah kan dihlak i ruah ṭi awk i kaa thimmi Cathiang ka rak rel lai i Khrihfabu i kan tlangtar simi Kolos cakuat le Peter cakuat pakhatnak chung kha a si lai. Cu belte sau deuh in ka vun rel te lai. Kolos cakuat dal thum Kolos cakuat dal thum caang 12 in caang 17 tiang kha ka vun rel lai. Nannih cu Pathian mi nan si. Amah nih aan dawt hna i aan thim hna. Cucaah mi zawnruahnak, zaangfahnak, toidornak, nemnak le lungsaunak kha nan i ei awk a si. Pakhat le pakhat lungsi lonak nan i ngaih tikah pakhat le pakhat i ngaithiam u law i bawm u. Bawipa nih aan ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngai, nan i ngaithiam lai. Cun hi thil vialte cungah hin dawtnak kha chap u law dawtnak cu zeizong vialte i rem ṭhipṭhep tein a funtomtu cu a si. Khrih nih aan pekmi hna daihnak kha nan lung chung i biaceihtu ah ser u. Zeicahtiah hi daihnak bia hmuh awkah hin Pathian nih pumkhat chung i um awkah aan kawh hna. Cun lunglawmhnak in khat u. Khrih bia cu nan chungah tampi in a fimnak he khan um seh. Fimnak in pakhat le pakhat i chim u law i cawnpiak u. Thangṭhatnak hla, Pathian biaknak hla le hla thiang kha sa hna u. Pathian kha lawmhnak in hla in thangṭhat u. Pathian kan Pa cu Khrih thawngin nan lawmh caah nan tuahmi thil si hna seh, nan chimmi bia si hna seh, Bawipa Jesuh min in si dih ko hna seh. A hmun hnihnak Peter cakuat pakhatnak dal thum cang riat in cang hra tiang khun rel ṭhan lai. A donghnak ah ka chim duhmi cu ruahnak khat le lungthin khat in um u. U le nau bantukin i daw u law pakhat le pakhat i zaangfah u law toidor tein um u. Ṭhatlonak kha ṭhatlonak in lehrulh hlah u. Volhpamhnak kha volhpamhnak in lehrulh fawn hlah u. Thluachuah peknak tu in lehrulh hna u. Zeicahtiah Pathian nih aan kawh hna tikah bia aan kamhmi hna cu thluachuahnak kan pek hna lai ti a si. Cathiang kan relmi Pathian nih kan dihlak ca thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Biakinn thiang phan khomi zumtu nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei. Pathian nih vel le daihnak he lam in hruai cio ko hna seh ti kha cucu hun chim le hun langhter ka duhmi a si. Tukum January thla ni 18 ah khan hika ah hin thawngṭha ka chim i tlang kaa tarmi cu tuk khal ṭha le tufim ti a si. Tuchun hi Khrihfabu tlangtar Khrihfa thilthuam tling ti hi Khrihfabu nih tar ciami hi amah tlangtar tangte hin thazaang la ṭi ṭhan dingah caan ka hun hmuh ṭhan caah le a hlei in hi tlangtar in kei zong nan sinah thawngṭha phuang dingin timhtuahnak ka ngeihmi si ti kha hmasabik a vun chim ta ka duh. I nihin hi May May ni 18 si kaw thlali thlali hnu ai ka hmun tiah caan ka hmang ṭhan kho cu zong cu Khrihfabu nih nan ka dawt hnakkar nan ka tenhnak ka hmuh caah a hlei in Khrihfabu cungah kaa lawm i a chung i rianṭuantu hruaitu upa nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha hmasabik ah vun chim ta ka duhmi a si. Nihin hi thawngpang pakhat kannih tlanglei New Eden lei cu biaknak an i pum kho lo. Zingka khan biaknak pum dingin timhtuahnak kan ngei ko nain thawngpang a ṭhat deuh lo ruangah inn lak te ah nihin hi an i pum i cucu pehzul tein Khrihfabu zong nih thlacampi ding hika hmun hin sawm kan duhmi hna a si. Cun CCU lei kan rianṭuannak kong he pehtlai in nai hrawng ah thlanrawn lei, sumhrang lei ti bantuk le Palewa lei in ka dangdang in ralzaam te an hung phan hna i kan siang hmunhma chung zong atu hi minung 99 a hlun he thar cun 99 kan um i cu ti te cun kan cawlcang rian kan ṭuan cuahmah lio a si. Thlacamnak in siseh, cun kanmah le ti khawhmi dumhau i kan cinthlakmi tisik an hna zong in si a dangdang tete kan pekchanh khawhmi tete um ahcun lunglawm tein siang lei rianṭuannak zong in kan i don hna ti te kha cu hun chim ta ka duhmi a si. Zeidang lunglawmhnak le serbia cu tampi ka chim ti lai lo i ni ni kan caan ka zoh tikah caan tam nawn ka ngei tiah ka ruah. Ni 12 hrawng tiang khi pumh tawn si kaw minute 50 hrawng ka ngei sinain kan tlangtar hi khi Bible ka vun rel i ka vun zoh ve ṭhan tikah tampi chimnak in a nun i i nunpi ding phun a si caah hin chim tu kha tam tuk i chim loin nunpi tu kan i zuam te hna lai ti tu hi hmasabik ah sawm kan duhmi hna a si. I kan tlangtar a hlei in Kolos cakuat chung ka rel tikah hin thazaang ka la ngaingai i Kolos cakuat hi Baibal ca cu an ṭha dih ko nain ka thinlung a ka su ngai. Ca ka hun rel ṭhan tikah khan dal khat nain ka hun rel i a dongh tiang ka hun rel tikah ka thinlung a ka suk ngaingai hi hmaikum lei hoinak cun Khrihfabu i Baibal cawnnak ah khan cawng si law ti hmanh khi ka duh ngaimi a si. HBA lei nih zeitin ding an kan hruai te hnga. I atu ah ka hun relmi kha Paul nih Kolos khuami hna sin i ca kuat Kolosa ti Kolos khuami hna sin i ca kuatmi hna le cun Peter nih cakuat a ṭialmi kong kha a si. Hi Paul nih Kolos dal thum chung i a chimmi hi minung kan sinak ah a hlei in Khrihfa kan sinak ah ngaih lo awk a ṭha lomi sining muisam silole thuam a si. Mirang biafang cun identity a si hnga. I Khrihfa kan sinak hi ngaih lo awk a ṭha lomi thil a si ti kha kan hmuh khawhmi a si. Dal thum caang 12 zawn ah hin kan tlangtar zawn ah hin Paul nih a chimmi cu zawnruahnak, zaangfahnak, toidornak, nemnak le lungsaunak kha nan i aih awk a si, nan i hruk awk a si tiah a ti. Hi zawn ah hin a hmanmi biafang Greek biafang kan zoh tikah duh i thim khawhmi phun si loin imperative tiah an ti. Khi nawl pekmi phun na tuah lai, na tuah awk a si ti nawl a kan pekmi phun khi a si. Tuah lo awk a ṭha lomi Khrihfa si cang hnu ahcun hi nunzia, hi sining hi kan nunnak ah i nunpi ding le kan nunnak ah langh ding a si awk a si ti kha cucu a kan cawnpiakmi a si. Hi a sullam cu minung nih kan i dawhnak dingah thilpuan kan i hruk ei bantukin Khrihfa a simi paoh nih hi Paul nih a chimmi hi kan nunnak ah i hruk lo le i aih lo awk a ṭha lomi thil a si ti khi Paul nih cun a chim duhmi a si. Hi thilpuan kan i hruk aihmi nih hin minung kan sinak a langhter. Tahchunhnak ah saram nih hin thilpuan an hruk lo minung nih kan va hruk chom hna dah ti lo cu ani cu an hruk lo zong ah poi lo. Na minung cu thilpuan aa hruk phun kan si. Thilpuan hi khatalei ahcun kan tlamtlinnak zong si, kan i dawhnak zong a si, kan i huhphenhnak zong a si. I cucaah cun minung kan muisam a langhtertu kan thilpuan a si. Cu ruangah cun Paul nih hi nan i aih awk a si tiah minung sining he a hun cuai chunmi, a hun tahchunmi kha a si. Khrihfa kan sinak ah hihi kan thilthuam bantuk a si. Cucaah cun Khrihfa thilthuam tling tiah kan timi hi a tling taktak. Ka lung a tling. Keimah hrimhrim zong ka lung a tling. A sullam zong hi a tling taktak mi a si ti te kha vun langhter ka duh. American miphun a simi American catial thiam a min taktak hi Samuel Langhorne Clemens ti a si nain zapi nih kan theih ning ahcun Mark Twain ti kha si. Hi catial hi Mark Twain nih ca a ṭialmi pakhat ah thilpuan nih hin minung hi mithmai a kan ngaihter siloah a kan cawisan a ti. Thilpuan khi thilpuan chiahru deuh, thilpuan thurhnum deuh nih hin mibu nunnak chung zongah minung pakhat hi a thilpuan a chiat tuk le khi a thurhnawm tuk ahcun mifim cathiam an si zongah mi an hip kho lo ti si. Cucu Mark Twain nih a ṭialmi a si. Cucaah cun thilpuan nih minung hi a kan cercawi, vei ah muisam a kan ngaihter, cun a kan dawhter. Khi mi zong nih upat le hmaizah deuh a si. Kan thilpuan hi min cucu a hlei in mino tampi nih nan theih tukmi kha si. Hi vawlei cungah mui dawh zuamnak ti bantuk thilthuam dawh zuamnak ti bantuk a tuah tampi an tuah cang. Inn hin han a bik in kannih zong vei ah dawh kan mui dawh kan i zuam ve hna lai. E vei thilthuam dawh kha kan i zuam ve hna lai. Kan Khrihfabu chungah dawh zuamnak ah aa tel belmi tampi nan um lai tiah ka zumh. Inn hin cu vawlei lei dawh zuamnak si loin Khrihfa dawh zuamnak ah hin kan dihlak te kan i zuam ṭi hna lai ti kha sawm kan duhmi hna si. Atu nai ka chim cang bantukin Mark Twain nih a chimmi bia hi a thar in ruah ṭhan ding ah sawm kan duhmi hna a si. I minung hi thilpuan ṭha deuh kan i hruk ahcun midang zong nih bih hoi deuh, ngiatthlai deuh a si ko. Nihin hi zei thil dah aa hruk ti bantuk, nai zarh zei dah aa hruk ti bantuk. Tuchan hun ahcun thil puan hi hodah tam deuh a ngei, hodah a ṭha deuh, hodah dawh, aa dawh deuh ti aa zuammi kan lo cang. I cucaah khakha si loin Khrihfa kan sinak ah Khrihfa thilthuam dawh hodah tam deuh aa hruk kho, hodah tam deuh a langhter kho ti hi nihin ah a thar in i zuam dingah sawm kan duhmi hna a si. Vawlei lei dawh zuamnak nakin a biapi deuh tukmi a si. Kan thlarau ca tiang zong i aa tlaimi dawh zuamnak ah hin tam deuh kan i zuam khawh ding. Kan nun chung zong kan i zuam khawh ding kha cucu sawm kan duhmi hna a si. Hi vawlei hi chan aa thleng lengmang bantukin thilpuan zong hi tampi aa thleng ve. Kanmah Chin miphun Lai miphun zongah kan pi kan pu chan ahcun kan pu kan pa hna chan ahcun Lai biar te an i kaih i an chia ṭha hup fangfang khi si sinain tu chan ahcun nitlak lei thuam he nichuah lei thuam he ti bantukin tlamtling tein atu hi cheukhat hin cu tling tein nan ngaih men lai. Vei nichuah lei thuam nitlak lei thuam kha tling te ngeimi zong nan um men lai. I asinain khakha chan kha aa thleng lengmang i keimah ka tlanval ka kan pale chan hi an rak i hruk cang an ti. Atu ah ka kan pale nih tampi in theih lai. Bawngbi a tanglei a kua nawnmi khi an rak i hruk. Kanmah kan tlanval ka hrawng zong mah kha rak lar ngai. Mah bawngbi a tanglei kua nawnmi bawngbi a za ti an ṭhit ciami khi a ṭhit kan phoih i zung hnih hrawng kan pe i tikhin kan kauh chap i bel nawn pi khin te tanglei kau nawn pi khin underground ka den kan i den. Sinain mah kha vung tlau i atu cu bawngbi a tet nawn tete vun i hruk kha vung si. Cun atu hi khet a ve can caan aa vun i let ṭhan. Hi tuanbia hi aa khirh lengmang an timi hi a hmaan taktak a dik taktak mi si. Atu hi kan chan hi aa khirh chin lengmang. Asinain thilpuan hi nihin ah zoh aa dawh aa rem kan timi kha hmai kum maw silole atu hnu kum kua hra cun tampi aa thleng ṭhan te lai. Hi kan ngak tu ah kan mino tampi nih an i hruk aihmi hi cheukhat nu le pa cu a siaram lomi kan um. Fawinak in cun ke kannih hi Kawl nunphung tang i a ṭhangmi kan si tikah Kawl cu kedil lang hmanh hi tampi nih an duh lo cu mu. Kan rak theih kan ca kan cawn ning hoi cun kan siama te nih an kan ti tawnmi cu nu pawl kan far le pawl khi an kedil lang hmanh ah khin an duh lo ti si. Sinain atu ahcun Kedil lang cu chim lo kan khuk tang a lang zong ah khan kan zei a poi ti lo aw ti bantuk pawl thil he aa thleng lengmang i nihin ni zoh aa dawh aa rem kan timi hmai lei ah maw silole caan zeimawzat chung cu aa rem lomi tampi um ṭhan te lai. Fawinak in cun khi dei auh lengmang mi kha si. Asinain zeitik hmanh ah kan hruk aih kan fashion hi kan thilpuan hi dei auh Khrihfa mi kan caah khi chan a dawi kho zungzalmi a hlun a rua ti a um kho lomi nunzia kum zabu 21 nak kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih aa hruk aihmi kum zabu 21 sorry kum zabu pakhatnak Khrihfabu zong nih an hruk i kum zabu 21 a rauh hnu zongah i hruk duh pengmi Pathian zong nih hruk hna seh ti a kan duhmi thilthuam hi Khrihfami hna nih a thar in tam deuh in kan i hruk khawh nakhnga ding caah nihin ah hin sawm kan duhmi hna a si. Ka chim cang bantukin nunphung pakhat nih a sunhsakmi thilthuam thilpuan khi midang nunphung dang a ngeimi miphun dang caah cun zoh aa rem lomi aa dawh lomi zong a si men ko lai. I asinain Khrihfa kan caah zeitik hmanh ah aa thleng bal lomi thilthuam cu atu i Paul le Peter nih an chimmi Khrihfa kan nunnak ah ngeih lo awk le i hruk lo awk i aih lo awk a ṭha lomi thilthuam thilpuan hi an si ti hi cucu kan hmuh khawhmi si. Ka chim cang bantukin kum zabu pakhatnak lio Khrihfa hna zong nih cu thilthuam te cu an rak hruk i nihin ni zongah kannih kum zabu 21 chanthar Khrihfa hna zong nih kan i hruk ve ding hi hun langhter ka duh. Hihi zeitik paoh ah hmailei zongah brand a si peng ko lai khi chan a dawi kho zungzalmi thil puan a si ko lai ti te kha nan sinah chim ka duhmi a si. I cucu biadang i kan chim ahcun Khrihfa thilthuam a si lo ah Pathian fale hna i kan thilthuam a si. I zei bantuk tikcu le caan zongah thlen hau loin aa dawh pengmi a si. Hi thilthuam hi thilthuam hi thilpuan keimah mi hi angki le bawngbi ka hruk mi hi zarh khat i hruk ning law a thil aa thleng bal lo nan ka ti ko lai cu. A rim a chia tuk cang lai nan ka ti lai. Capo cun a bawngbi hna cu tihin tung usulaw a dir bak lai nan ti men lai. Asinain Khrihfa thilthuam cu naa hruk deuhdeuh le naa thleng, thleng loin phoih loin a um zongah khan aa dawh zungzal. Naa phoih lo deuhdeuh paoh khan Naa dawh deuh naa phoih i naa thlen tu ah khan aa dawh lo kho men. Cucaah cun hin ah hin fak deuh in hite hi Paul nih cucu thil thuam he a tahchuan i a hun langhtermi hi fak deuh in hun ruah ṭhan dingah sawm kan duhmi hna a si. I cucu zeidah si ti si ahcun kan rel cang bantuk khan Pathian fale hna silo Khrihfa mi hna kan caah Pathian nih hi thil thuam hi hruk hna seh ti a kan duhmi cu zawnruahnak, zaangfahnak, toidornak, nemnak, lungsaunak, dawtnak, daihnak, cun lawmh biachim thiamnak le Pathian bia chung i nun i phumnak hi hna hi an si ti kha caang 12 in caang 17 chungah kan hmuh khawhmi a si. I Paul nih Kolos cakuat chung i a chimmi ah hin hitihin bia a thok. Dal thum a cunglei te kan zoh si cun kannih cu Khrih chungah luattermi kan si caah hin van thil asilole cunglei thil asilole Pathian phunglam kha thukpi in kan ruah awk le kan nunnak ah kan i sehchih awk le kan i nunpi awk a si tiah caang khat in caang thum tiang ah a chim. Cun a hun nolh ṭhan i caang li in a hun peh ṭhanmi cu zumtu hi Khrih he a thi ṭimi Khrih thihnak ah a thi i Khrih thawhternak ah thawhtermi kan si tiah a ti. I zumtu kan si hlan Lai phung i kan rak um lio sining le nihin i kan sining aa dan bantuk hin Khrihfa kan sinak zongah zumtu kan si hlan Pathian dawtnak kan theih hlan kan hrin ṭhan hlan i nunning le hrin ṭhan hnu nunning hi zeitik hmanh ah aa lawh phung a si bal lo ti kha hika han Paul nih fiang tein a langhter i Khrihfa nun kong ah Khrih he kan i ton hlan kan hrin ṭhan hlan nun kha khakha Paul nih a chim i asinain Khrih he a thi ṭi Khrih he a tho ṭi cangmi hna Khrih thawhṭhannak nun aa hrawmmi hna nih cun Atu i Paul nih a chimmi Khrihfa thilthuam hi kan i hruk awk a si ti kha a chimmi a si. Paul nih Kolos cakuat chungah a chimmi Jesuh Khrih thihnak kong ah hin a luanciami caan kong ah khan zeidah a langhter ti si ahcun Judah mi hna zong hi hlan ahcun atu kanmah Laimi bantuk hin zei kan ti lai an Judah mi an sinak Abraham tefa an sinak kha biapi tein an thlir i Khrih kha an rak cohlang duh ve lo mi tampi nih cun i Pathian a zummi cu an si nain Khrih fa cu an rak si lo. Cucu nan fiang kho men lai tiah ka ruah. I zeicahtiah Judah mi tampi hi Khrihfa an si lo, a ruang cu Khrih an zumh lo ruang khan Khrihfa an si lo i Pathian tu cu an zum, zumtu an si. I cu hna pawl nih cun Abraham tefa an sinak, Abraham hrinsor an sinak kha khi fak tuk in an thlir tikah khakha lawnglawng kha an i tlaih tikah Khrih thawngṭha le Khrih khamhnak zong hi an rak cohlan khawh lonak kha a si. Cu bantukin Khrihfa nihin ah Khrihfa aa timi minung tampi zong nih hin a min men Khrihfa sinak i tlaih i Khrih nun taktak ngei ṭung loin a min men Khrihfa sinak kha lenglei Khrihfa sinak men kha fak tuk i kan i tlaih sual ahcun Khrih cawnpiaknak taktak a simi Khrih nunning taktak a simi hi ngaih lo khawh le nganh khawh a si ti te hi langhter ka duhmi a si. I Paul nih Khrihfa nun hi hmanthlak pathum in a langhter i cucu pakhatnak ah nai kan chim cangmi Khrihfa kan si hlan nun khakha a hun chim i cun a pahnihnak ah Khrihfa kan si hnu i Khrih he kan i ton hnu nun hi a hun chim i cun hmailei ah Khrihfa kan si ruang le zumtu kan si ruang ah Khrih he hmunkhat te nun kan i hrawmṭi lainak kong kha cucu a chimmi a si. I Cucaah cun kan nunhlun kha thihter a herh. Khrihfa kan si hlan, a hrin ṭhanmi kan si hlan i kan nunhlun thihter a herhnak kong dal sorry Kolos dal thum caang ngan caang sarih ah fiang tein a langhter. Cun kan nunhlun i kaltak awk a simi nunzia pawl i phoih a herhmi kha caang riat in caang kua a hun langhter i caang hra a phak tikah cun nunning thar i hruk ding le atu caang 12 ah khan cun zei bantuk dah kan i hruk ding? Tahchunhnak ah kan i pumh lai ah zarhpizing kan i pumh lai ah nihin hi lai thil maw kaa hruk hnga, zei bantuk dah kan i hruk hnga ti i kan i thim bantuk khin zei bantuk dah i hruk ding ti kha caang 12nak ah cun fiang tein a hun langhter i cu in a tanglei caang 13 caang 17 ah cun tampi a hun chimmi kha a si. I cucaah cun hin ah hin dawtmi nulepa ulenau hna, Khrihfa kan sinak ah zei bantuk thil thuam dah kan i hruk? Atu i Paul nih a kan cawnpiakmi zawnruahnak, zaangfahnak, toidornak ti bantuk nemnak, lungsaunak, dawtnak hi kan nun ah kan i hruk taktak maw? Ti kha a thar in ruah ṭhan dingah sawm kan duhmi hna a si. Aa hruk rih lomi kan um sual ahcun nihin in hruk i zuam ve hna hmanh usih. Naa hruk deuhdeuh lai i naa tlak deuhdeuh lai, naa dawh deuh lai, kaa dawh deuhdeuh ko lai. Cucaah hihi aa hruk rih lomi kan si si ahcun hi Khrihfa thilthuam hi pakhat hnu pakhat i hruk hna usih law tling chin lengmang in i hruk ko hna usih ti hi sawm kan duhmi hna a si. Ka chim cang bantukin hin hi saupi chim kaa tim lo. Tampi chimnak nakin tam deuh in a hruktu kan hruk i kan tuah deuh dingmi thil a si caah hin tawifian deuhnak in chim kaa zuam ko lai. Cucaah cun Paul a chimmi ah hin siseh cun Peter kuat chung i kan hun relmi zong ah khan hi bantuk ṭhiamṭhiam hi a si. Peter nih a timi cu a donghnak ah ka chim duhmi cu a ti. Peter nih a hlan hin thil tampi a chim i a donghnak ah a siaherhmi te a hun langhtermi cu Zumtu siloah Khrihfa nan sinak ah hin ruahnak khat le lungthin khat in um u. U le nau bantuk tein i daw u law pakhat le pakhat i zaangfah u tiah a ti. Cun toidor tein um u. Ṭhatlonak kha ṭhatlonak in lehrulh hlah u. Volhpamhnak zong kha volhpamhnak in lehrulh hlah u tiah a ti. Zeicahtiah Pathian nih aan kawh hna tikah bia aan kamh hna i cucu thluachuah kan pek hna lai ti hi a si a ti. Chim duhmi cu Khrihfa nunzia, Khrihfa thilthuam a simi hi kan i hruk i Khrihfa nunzia kha nifatin kan nunnak i kan langhter deuhdeuh tikah Pathian zong aa lawm i a biakam a simi thluachuahnak kan pek hna lai tiah a timi hi a tak in a tlinter tawn ti kha cu Peter zong nih fiang tein a cakuat chungah a kan cawnpiakmi a si. I cucaah hrawmhrawh deuh in a pahnih komh deuh khan ka hun chim ko lai i a dongh lei deuh a hun chim ka duhmi cu Paul cakuat atu Kolos i kan relmi ah seh Peter cakuat chung i kan relmi ah hin siseh Khrihfa mi hna nih kan nunnak ah ngaih lo awk le i hruk aih lo awk a ṭha lomi thilthuam hi nang zei vial dah kei zei vial dah kaa hruk kaa aih khawh cang tikah thar in kan nun i check ṭhan hna u si law Minung kan i dawhnak, taksa kan i dawhnak ding caah thilphuan a thianghlim deuh le aa dawh aa rem deuhmi, a ṭha deuhmi kha kan i hruk. Cu tikah kanmah zong khi khi zei kan ti lai kan di a riam deuh. Zumh khi Mirang holh cun confidence zong kan ngei deuh, khi kan i lung deuh zei kan ti lai. Kan hna ngam ko cu thilpuan tlek deuh le thurhnawm deuh kan hruk cu mi hmai kan kal zong kan i phuhrung. Asinain Khrihfa thilthuam a simi thilthuam dawh thilthuam ṭha kan i hruk lo ahhin kan zei a poi rih lo sual a si ahcun cucu Khrihfa kan sinak ah ruah ngaingai ding a si. Thilchia kan i hruk le thil thurhnawm kan hruk ahcun kan i phuhrung kan siarem lo. Asinain Khrihfa kan sinak ah Khrihfa nun he aa tlak lomi Khrihfa thuam a si lomi kan i hruk i kan zei a poi rih lo sual a si ahcun fak deuh in kan ruah hau ti chim ka duh i thil dawh thil ṭha deuh a thianghlim deuh kan hruk i kanmah le kanmah zong zumhnak le lunnak kan ngeih kan sia a rem kaa dawh deuh rua ti zong kan i ruah bantuk khin Khrihfa thuam hi nihin in a thar in i hruk ve hna usih law dawh deuh chin lengmang in Khrihfa thil thuam in i ṭamh hna usih ti zong hi sawm kan duhmi hna a si. Cun a tanglei caang 13 kan vun rel si ahcun dawtnak, daihnak, lunglawmh biachim thiamnak, cun Khrih bia ṭhan ding kha a si. Zumtu nun hi nifatin te lenglei zong a si ah chunglei nun zongah a pahnih in a ṭhang ding kan si. Lenglei kan ti tikah nuncan ziaza tuahsernak, dawtnak kan ngeihmi dinnak ti bantuk, thil ṭha tuahnak ti bantuk ah khan nikhat hnu nikhat a ṭhang chin lengmang ding kan si. Chunglei nun zongah zumhnak ah Zumhnak kan ti tikah Pathian bia thuk deuh i kan pil ding. Thlacamnak ti bantuk zong si a dangdang zongah thuk deuh in Pathian bia hin chunglei he lenglei he nifatin kan ṭhan ding kha cucu Paul nih a kan duhpiak eh, sorry Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Paul nih hin Efesa cakuat dal li caang 15 zongah kannih cu kan lu a simi Khrih lei ah hin a lam kip in ṭhang u si tiah a ti. Kan i zohchih zungzal dingmi cu Khrihfa mi hna nih kan i hmai Thlak dingmi kan i zoh chih zungzal dingmi thil pakhat cu Khrih nuncan le ziaza hi a si ti hi fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Cucaah ka biatlang kawmnak ah chim ka duhmi cu Khrihfa kan nunnak ah hin Pathian bia nih hin kan nun ah hmunhma la sehlaw kan nun ah hin umhmun khuar sehlaw kan thinlung chungah hin Pathian bia hi nung in ngam ngia seh, serem tein ṭhu dir seh ti hi cucu sawm kan duhmi hna a si. I cu Pathian bia cu khualtlung mileng bantuk men in khualtlung mileng kan ti tikah khualtlung mileng kan timi hna cu kan inn le kan lo an phanh tikah chikkhat te an lut an chuak i an caam i an kir ṭhan tawn. Cu bantuk si loin Pathian bia le atu Khrih nih a kan cawnpiakmi Khrihfa thilthuam tling hi chikkhat te i hruk aih men awk si loin kan nun chung i hruk aih dingmi thil i thlen ding phun zong si lo sau deuh naa hruk le naa dawh deuhdeuh ko lai. Naa hruk deuhdeuh poah ah kaa hruk deuhdeuh poah kaa dawh deuh ko deuh ko lai. Cucaah cun hi Khrihfa thuam hi nifatin kan i hruk aih dingmi thil hi nikhat hnu nikhat i hruk aih chin lengmang ko hna ti sawm kan duh hna i Pathian bia zong hi kan chung nun ah thuk deuh in pil sehlaw kan nunnak ah hin hmunhma la sehlaw kan innchungkhar ah hin ngam ngia sehlaw zalong tein khua sa sehlaw it zau sehlaw ṭhu to seh ti hi cucu sawm kan duhmi hna a si. Kan lungthu kan tappi ah kan khuasaknak ah leng kan chuahnak zongah innchungtang kan umnak zongah Pathian bia le Khrihfa nun nih hin hmunhma a lak i Khrihfa thilthuam hi nifatin kan hruk khawh nakhnga ding caah sawm kan duhmi hna a si. I America ram i atheist khi zum lotu biaknak ngei lo a si nain a hnuah Khrih a zum i catial minthang ngaingai a simi Thawngṭha chimnak zongah cawnpiaknak zong minthang ngai a simi C.S. Lewis nih a chimmi pakhat cu Khrihfa cu Khrih nih aa hruk aihmi thilpuan i hruk aih dingah nawl pekmi kan si. Cucu al awk a ṭha lomi a si caah kan i hruk aih hrimhrim ding a si a ti. Khrihfa hi Khrih nih aa hrukmi thilpuan i hruk aih dingah nawl pekmi kan si i cucu al awk a ṭha lo. Kaa hruk duh lo ti ngah lo i i hruk dingah nawl pekmi kan si caah cucu kan hin ah kan i hruk aih ve khawh nakhnga ding ca hin a thar in sawm kan duhmi hna a si. Cucaah cun kannih Khrihfa mi nih hin Kan ruah dingmi pakhat cu Khrih thil ṭhit a thiam bikmi pa Khrih nih aa hruk aihmi thilpuan hi i hruk aih ve dingah a kan duhpiakmi a si. Cucu kan chim cang bantukin atu i Kolos cakuat le Peter cakuat i kan hun relmi zawnruahnak, zaangfahnak, toidornak, nemnak, lungsaunak, dawtnak, daihnak, Lawmh biachim thiamnak, cun Khrih bia thukpi ṭhannak le cun u le nau bantuk i pakhat le pakhat i dawtnak le i zawnruahnak lungput hi Khrih nih a rak i hruk aihmi thil a si. Cucu kannih zong i hruk aih ve dingah a kan duhpiak, a kan ṭhitpiakmi a si. Cucaah cun amah Jesuh Khrih hrimhrim zong nih aa hruk aihmi kha kannih zong nih kan i hruk aih ve ding kha a kan duhpiak lawng si loin hmuh hrimhrim zong kha a duhmi a si. A kan duhpiak ti lawng si loin kan i hruk lio bak kha kan i hruk kha hmuh a duh ve. Cucaah nang le kei zong a thar in Khrihfa thilthuam kan i hruk ve nakhnga ding caah sawm kan duhmi hna a si. Atu lio hoi hna cu bia hmaisa ka chim cang bantukin kan Laitlang zongah hmunkip ka kip in Hakha khua ah an rak kan fuhpanh i mah le si khawh tawk te innpa chakthlang le Khrihfabu nih zohkhenh le tlangtlak an si. A bu deuh i ummi an um. Pikpak in sang veng chungah ṭhu dirmi zong an um i kan kiangkap ah siseh, cun a bu deuh i khuasami hna sin zong ah siseh, atu i kan Khrihfa sinak hi a tak in tuahsernak ah kan langhter i chunglei nun in kan thawk i lenglei nun ah a tak in kan langhter cio khawh nakhnga ding caah sawm kan duhmi hna a si i Khrihfa thilthuam tling tlamtling te i aa hruk khomi zumtu kan si khawh nakhnga le Pathian bia nifatin thuk deuh in kar a hlang i a ṭhang i Pathian bia nih kan nunnak a hmunhma lak i kan innchung tangah ngamngia tein khua a sak i serem tein a ṭhut a dir khawh nakhnga ding caah kan chimrel khawhmi Pathian nih kan dihlak ca ṭha herh tein thlua kan chuahpiak ko seh. Amen.